draga, baš kako su javili sinoć na vijestima. Sunce i jutros izgubilo sjaj. Stvarno bliži nam se kraj, moram priznat, čudan osjećaj. Kažu, jučer iznenada su se otvorila vrata nepoznate dimenzije negdje pored Marsa. Iz njih je izletio ogroman asteroid i sad juri prema zemlji, kažu nema nam spasa. Neki govore to smo prizvali sami, neki tvrde to je Božja kazna. Ja se pitam koliko astronomski mala je mogla biti ta šansa. Al opet dobro da je danas na radni dan, a ja ću ostati doma uz hit dana. Apokalipsa sa vašeg balkona, rezolucija perfektna.